Иди я. Нету, нету. Нету тут ещё тебя. Женя та семьяын кыкетӥ арзэ улэ, но паймемез выль анаез но атаез борды дышемзэ возьматэ ни. Вынызлэн тӥ ни кӧня туспуктэмез, нош солэн одӥг гинэ. У меня одна фотка. Да, у тебя одна. У него вон сколько много. Лака Тыжма гуртын улӥсь Мошкинъёс кык пиналъёсты будэто. Одӥгаз учыре но та нылпиос та кышномуртлы но воргоронлы мурт луо шуыны кыл уг пыры. Бадӟым пизылы 18 арес ни. Дорысьтызы сое шедьтыны ӧз пӧрмы. Влад школаез йылпумъя, соин нуналызлэн котькуд минутэз гожъямын. Вылаз ик спорт секциез но кельтыны уг яра. Пимы милям спортом заниматься каре. Со кубокъёсыз, грамота, медальёс. Анаез но атаез пиенызы данъясько. Влад ожгар вузэ пырыны дасяське. Вамез пӧрмиз ке, дорысьтыз кошкоз. Чапак со ик кузпалъёсты семьязы кыкетӥ пиналэз басьтон малпанэ вуттӥз. Бадӟым пизылэн одӥг гинэ куронэз вал: сузэрез кӧй медам луы. Семьяе куриське, со ачиз. И тӥни сразу предложили, озьы. И ми сразу мынӥм но. Ӟыгыръяськыны яратэ. Сразу авам пуксиз со. Кузпалъёс мурт пиналэз доразы басьтон сярысь малпаськыкузы кенешизы: пичи пиналэз ум басьтэ. Валэктыны, солэн мукет анаез но атаез вань шуыса, секыт луоз. Чтоб мед валалозы ни кадь, тӥни шедьтӥ ни валасьсэгес. Чтоб мед тодозы ни со, что, чтоб сэре берло валэктоно медаз луы ни солы, что со не родной шуыса. Ни соин-а, мар-а, воксё пичизэ уг поты вал. Доброжелательёс же трос луо. И соин. А татын ни тодэ дак. Ну, как бы спокойнейгес-а, мар-а. Туннэ Кизнер ёросын куинь приёмной семьяос. Гужем шорын эшшо одӥгез кылдыны кулэ. Та дыре ужкагазъёс дасяло. Нош опека амалъя 100-лэсь ятыр семьяосын пиналъёсты будэто. У нас таких, чтобы вернули ребёнка от того, что они не хотят им заниматься, не было. То есть там бывает, что бабушки в силу своего возраста уже не могут. И то этих семей берут те же близкие родственники этой семьи. Такое у нас было в том году, два таких случая. Кизнер ёросын секыт улон югдуре сюрем нылпиосын уж умой радъямын. Татын 2005-тӥ арын усьтӥзы приют. Табере туж ӧжытэз, мийым одӥгез пинал но нылпи юртэ ӧз кошкы. Ваньмыз семьяосы интыямын вал. Женяез но приютысь вайизы, Уваысь. Нылашъя адӟиське, со выль анай-атаез бордын шудо. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.